Halo, hai, salam sejahtera. Kembali lagi ke Anthony C Channel. So, hari ini saya akan berkongsi satu aplikasi online yang begitu membantu para guru-guru ataupun para pendidik yang kita kenal sebagai quizzes. Oke, so ini dia adalah paparan quizzes. Sekiranya kita pergi ke laman website utamanya, yaitu quizzes.com. So, saya percaya ramai guru-guru telah pun mungkin menggunakan uh, website ini bagi membantu dalam sesi pengajaran masing-masing. Saya juga telah perhatikan anak saya juga bermain quizzes dalam sekolah untuk kerja rumah sekolahnya, terutama sekarang di zaman ataupun di masa-masa Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB, kalau saya tidak silap. Okey. Tapi semenjak situasi pandemik COVID-19 ini bilang orang uh, meningkat kesnya dan kawalan pergerakan telah dilaksanakan. So, banyak pengajaran online telah dilakukan dan ramai juga guru-guru ataupun para pendidik menggunakan apa-apa juga tools yang boleh membantu dalam menjalankan sesi pengajaran secara online. Dan pada ketika ini, saya ingin mengongsikan kelebihan ataupun aplikasi tambahan yang ada dalam quizzes ini. So, kalau sebelum ini, quizzes ini lebih kepada kita gunakan untuk sesi quiz ataupun sesi soal jawab bersama pelajar masing-masing yang begitu bila orang yang boleh melibatkan gamification dan juga interaksi dua hala yang mana bilang orang ada komunikasi dua hala di antara pendidik dan juga murid masing-masing. Cuma kali ini saya ingin memperkenalkan aplikasi tambahan yang mana sebenarnya quizzes ni juga kita boleh buat slide. Kalau sebelum ni kita cuma boleh buat soalan quiz, tapi sekarang ni kita boleh buat slide pengajaran. Yang mana bilang orang, kalau dulu kita guna mungkin slide PowerPoint, lepas kita mengajar, lepas tu kita bagi link quizzes untuk pelajar-pelajar buat quiz. Tapi sekarang ni dalam apps yang sama, dalam app yang sama bilang orang, kita boleh mengajar dan terus dengan quiz. So, itu yang saya ingin kongsikan pada hari ini. So, bagi yang pertama kali menggunakan quizzes ni, anda boleh sign up menggunakan Gmail. Tidak ada masalah. So, guna Gmail anda dan anda boleh sign up sebagai teacher kalau anda adalah seorang pendidik. So hari ini saya akan buat demo. Kali ini saya akan buat demo bagaimana kita buat lesson ataupun slide pengajaran kita menggunakan quizzes yang mungkin boleh membantu sesi pengajaran kita lebih menarik lagi. Sebab apa kelebihan bila kita menggunakan quizzes ni untuk buat slide pengajaran, kita boleh set dia sebagai homework di mana pelajar itu boleh mengikuti subjek mengikut dia punya timeline dia sendiri. Sama ada kita membuat pengajaran secara live ataupun jadikan kita punya mode pengajaran itu secara homework ataupun bila orang secara tugasan. So ini adalah kalau sekiranya anda sudah sign in, anda akan nampak paparan seperti ini. So kalau anda lihat di atas ni ada new, iaitu lesson. So bila kita klik lesson ni, saya klik ya. So akan keluar macam ni, kita try out sahaja. So katalah kita mungkin membuat matematik operasi tambah. Kita membuat nota lah. Buat nota, kita mau mengajar matematik operasi tambah. Matematik operasi tambah. So anda boleh select kalau anda mau letak matematik mungkin, mau lagi mungkin kita boleh letak education dan sebagainya. Mengikut
subjek yang berkaitan lah. Oke, so dia akan keluar slide macam ni. So matematik operasi tambah. So di sini kita boleh ubah. Kalau bagian title ni, kalau kita mau tukar kita boleh ubah. Kalau kita mau ubah, oke, saya kekalkan saja. Dan di sini gambar ni pun, di YouTube ini kalau kita mau tukar gambar, kita mau upload gambar tidak masalah. Boleh upload gambar yang kamu suka ataupun boleh menggunakan gambar-gambar yang ada dalam yang telah disediakan di sini. Oke, mungkin Anda mau letak nama Anda sebagai cikgu ataupun pengajar. Saya letak nama saya. Oke. So, katalah ini adalah uh, kita punya muka hadapan lah. Slide kita. Oke, matematik operasi tambah. Dan tulisannya pun sebenarnya kita boleh tukar. Kalau mau tukar, katalah nama kita mau letak warna biru. Kita select saja dan tukar warna biru. So, Anda nampak tulisan berubah warna biru. Kalau mau kekal, kepada kekal. Begitu juga yang atas nih, kita boleh select, tukar tulisan. Warna mungkin Anda mau tukar warna merah, so jadi macam begitu, operasi tambah. Oke, so di samping tool gambar nih kita boleh tukar audio ataupun video. Tetapi bagi katalah kita mau letak di muka depan ni ada video kita ataupun ada audio, ini hendaklah mempunyai account yang dikategorikan sebagai super. So saya cuma mempunyai account basic. So kalau kita mau letak video ataupun gambar, so kena account audio ataupun video kena account kategori super. So kalau basic saja kita boleh letak gambar. Okay. So kemudian katalah ini adalah muka hadapan yang kita sudah pilih. So katalah kita mau letak slide seterusnya. So kita boleh pilih lah. Kita mau letak title, subtitle, ataupun kita mau letak nota kita. Mungkin kita baru mau type nota. So katalah kita mau pilih ini. So kita letak operasi tambah. Jadi mungkin title. So mungkin di sini kita mau letak nota. So kamu boleh copy paste kalau ada sudah nota-nota yang sebelum ini ataupun type lah terpulang pada Anda. Oke, so operasi tambah dot seterusnya lah. Katalah kalau kita mau menggunakan template yang ini. Oke, so kita boleh delete kalau tidak mau. So Anda juga boleh menggunakan ada template yang ada gambar, nota dengan gambar. Katalah ataupun gambar saja, katalah saya pilih gambar. Oke, sebab saya sudah ada nota yaitu dalam bentuk gambar. So katalah kita sudah sediakan nota kita dalam bentuk gambar. So so gambar-gambar ini sebenarnya kita boleh drag saja. Kita drag saja. So kelajuan internet, kalau internet Anda laju, cepatlah dia upload ya. Oke, sabar. Sedikit memakan masa sebab internet, paham-paham sajalah internet di kawasan kampung ini. Oke, so kalau Anda membantu saya, orang kampung ini, jangan lupa subscribe, like, dan share link saya ya, YouTube saya. Oke, so Anda boleh ubah juga gambar nih. So ini adalah gambar yang sudah di-upload. Fill image, so dia akan nampak lebih besar ataupun stretch. So saya memilih stretch. So di sini kita boleh nampak slide kita. So operasi apa itu tambah? Ini dia bagi contoh. Saya masukkan 2 biji tomato lagi. So katalah ini yang Anda mau rancang semasa mengajar nanti. So boleh terus upload ataupun bila orang so boleh gunakan ini gambarnya lah. Oke, so katalah saya ingin tambah lagi satu gambar. Oke, so kita drag saja.
Okay, so sekali lagi kepada penonton-penonton diharap sharing video ini dapat membantu Anda, terutamanya guru-guru ataupun pendidik-pendidik mengikut level, mengikut kesesuaian kreativiti Anda. So kita boleh gunakan quizzes ni untuk sesi pengajaran Anda secara online ataupun bila orang membantu pelajar-pelajar kita belajar secara kendiri ataupun sendiri. Okey, so katalah ini nota yang kita sudah mau gunakan. So kita sudah siap satu topik iaitu berkaitan dengan tambah. So normally apabila kita selesai satu topik, mungkin kita mau uji pelajar kita. So kita boleh uji pelajar kita. Mungkin kita membuat quiz. So anda membuat soalan multiple choice kah, membuat mungkin fill in the blank punya soalan, checkbox dan sebagainya terpulang kepada anda dan terpulang apa jenis penilaian yang anda mau buat. Dan satu lagi kelebihannya adalah kita boleh import soalan. Okay, katalah kita mau import soalan. Okay, so kita sudah so kita search operasi tambah. Kita nampak operasi tambah sini. Oh, kita nampak soalan ni, 2 tambah 1 ni macam saya mau test lah. So kita add sahaja. Saya mau ambil lagi satu soalan, katalah 3 campur 5. Kita mau tambah lagi. So satu lagi soalan mungkin kita ambil yang 7 tambah 5 lah. So kemudian sekarang ni dalam slide kita sudah ada 3 soalan. So mungkin kita mau mungkin kita mau tahu apa perasaan mereka selepas bermain game, ataupun katakanlah kita mau repeat balik selepas orang sudah jawab soalan, kita mau repeat balik kita punya nota. Apa itu tambah? Katakanlah begitu. Mungkin katakanlah bila kita mengajar, ada student yang boleh jawab, ada student yang tidak boleh jawab, so mungkin kita mau ulang semula. Sebab bilang orang bila kita mengajar banyak kali, dia akan membantu pelajar-pelajar kita untuk memahami satu-satu topik tu dengan lebih dalam lagi dan lebih ingat lagi. So pengulangan tu membantu pelajar-pelajar untuk mengingatnya. Katalah kita sudah siap. Sekarang ni kita mau tahu mungkin apa feedback mereka mengenai sesi pembelajaran kita setakat ini. So mungkin kita boleh buat poll. Katalah kan, kita buat poll. Apakah perasaan Anda setakat ini? Katalah begitu. Mungkin kita letak sini gembira, sedih, ataupun tidak ada apa-apa. Terpulanglah. Katalah kita sudah buat tu. Mungkin kita mau tahu lagi, apakah cadangan mereka selepas kelas, ataupun kita membuat tes lagi. Kalau tadi kita buat tes ada multiple choice, mungkin kali ini kita mau buat tes secara open ended. Ataupun bila orang isi tempat kosong. Katalah mungkin kita mau tanya balik 1 tambah 1 sama dengan berapa? So jawapannya kita boleh letak sini, jawapannya mungkin 2. Bukan lagi mungkin, ialah 2 lah kan. Ataupun kamu boleh letak juga alternatif jawapan yang lain. Katakanlah kalau soalan tu ada banyak jawapan kan. Katakanlah kita membuat lagi fill in the blank, satu lagi fill in the blank mungkin 2 tambah 3 sama dengan berapa? Jawapannya 5. Kemudian kita add lagi satu slide, katakanlah kita membuat 3 soalan macam tadi ada 3. Katakanlah 7 tambah 1 sama dengan berapa? So, jawapannya 8. Kemudian mungkin kita mau add
Oke, kalau kamu tengok sini ada pilihan audio clip, external video link. Yang ini sebenarnya kalau account Anda adalah super. So kalau basic kita cuma boleh upload gambar saja. Oke. So katakanlah kita mau upload inilah. Oke, katakanlah sini kita mau begitu. Tahniah mungkin, katalah tahniah Anda semakin memahami topik hari ini. Katalah begitu kan. Oke, so boleh juga tambah apa lagi kata-kata di bawah lah subtitle nih. Tapi saya katalah saya mau nampak besar. Oke, so kemudian saya mau juga mendapatkan feedback daripada mereka. So mungkin saya buat open-ended question. Oke, yaitu saya mau tanya orang, apakah cadangan Anda untuk kelas akan datang? Oke, so mungkin begitu. Dan last kali kita mau buat thank you lah. Slide terakhir kita adalah thank you. Oke, thank you. Terima kasih. Katalah begitu. Oke, so setakat. So, ini contoh adalah slide pengajaran yang kita mau ajar, yaitu operasi tambah. So, ada nota. Kita sudah plan. Ini adalah nota yang kita mau explain nanti. Kemudian kita ada buat latihan secara interaktif. Kemudian kita mau explain lagi balik. Dan kita mau dapat feedback daripada mereka. Oke. Kemudian, yes, kita bagi kata-kata semangat dan kita minta feedback lagi. So, maksudnya di sini kita mau plan kita punya sesi pengajaran tu bukannya teacher-centered kan. Orang bilang sekarang ni kita zaman 21st century learning. So, mesti melibatkan interaksi dua hala, pelajar pun kena memberi feedback kepada kita. So, sesi pengajaran tu kita set ada banyak feedback daripada pelajar. Okay, so kalau dalam kelas mungkin strateginya sedikit berbeza sebab face to face. So kita boleh buat banyak aktiviti. Tetapi mungkin kalau online, ini adalah mungkin strategi yang kita boleh guna, yaitu menggunakan quizzes. So ada feedback daripada pelajar daripada setiap masa. Okay, dan katalah kita sudah selesai, so kita publish. Okay, kita publish. So ini adalah Melayu. So kita belai lah kan. Okay, belai. Di manakah dia belai? Okay. So katalah ini adalah tahun 1 lah. So Anda boleh pilih public ataupun private. So saya privatekan dulu. Okay. Okay. So sekarang ni kita sudah sedia untuk bilang orang untuk mengajar. So kalau katalah kita mau guna live pengajaran kita boleh buat start live. Tapi katalah kalau student kita ni kita tahu ada masalah, ada yang tidak boleh join live, ada yang mungkin pagi ni kita bercakap, waktu pun sesi timetable kita, student tu mungkin dalam keluarganya cuma ada satu handphone. So terpaksa sharing. Jadi tidak dapat join live, mungkin abang dia tengah guna, lepas tu next lagi kakak dia mungkin. So kita boleh assign homework. Sama ada kita membuat live ataupun kita assign homework. So saya akan bagi dia punya bilang orang simulasi. Okey, katakanlah kita buat live dulu. Okey, kita start live ya. Okey, apabila kita live, so kita present saja. Okey. So, pelajar-pelajar kena pergi ke website ni dan masukkan kod. Okey, katalah 034. Anda lihat lost connection, dia cakap. Kesian. Ini memerlukan bantuan agar kita punya sistem telekomunikasi ini lebih baik lagi. Okey, 034 948. Sekarang kita sudah pergi ke business.com.
Oke, quizzes.com, kita tunggu dia loading. Refresh. Sabar. Oke, Masukkan kode tadi yaitu 034984 034 034 oke 034 984 ya 98 oke ya. So kita join. Oke, so, saya letak 123 jalan nama. Oke, so kita kalau ini adalah paparan untuk cikgu-cikgu ataupun para pendidik, so kita nampak macam begini. Ini pula paparan bagi student. Oke, katakanlah kita mau start sekarang. Oke, so di bawah ini sebenarnya ada start. So kalau kita full screen, kita akan nampak ada start di bawah ini. So kita tekan start. So nampaklah macam ini. Saya escape dulu ya. Oke, so and also ketika kita punya slide macam ini, maksudnya kita boleh sudah start mengajar. Hai murid-murid, selamat pagi, salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar mengenai operasi tambah. So, itu kalau kita buat online, so maksudnya kita mungkin boleh menggunakan Google Classroom, kita boleh menggunakan Zoom, Cisco Webex, dan sebagainya. So, dalam paparan pelajar, apabila Anda bercerita, di handphone-nya juga akan keluar macam ni ataupun di laptop. Sambil Anda mengajar, sambil juga dalam laptop mereka keluar macam ni. Okay. So, dan kita sudah pergi, katalah kita masuk. Ini kita punya nota, kita sudah terangkan. Okay. So, bila slide kita berubah. Okay. So, ini adalah slide cikgu. So, slide cikgu macam ni. So, paparan pelajar juga macam ni. Okey, katalah kita pergi latihan. So, latihan. So, quiz. So, belajar quiz. Kalau tambah 5, 7 tambah 5, 11. Okay, so dia akan macam tu. So cikgu akan next slide. So pelajar akan menunggu soalan pertama. Okay. So kemudian kita boleh next slide lagi, soalan lagi lah. Kemudian akan ada interaksi. Nanti kita mengajar, ada interaksi. Question, next slide. Salah. So kita pun mau repeat lah. So kemudian apakah perasaan Anda setakat ini? So, katalah gembira. Okay. So, kita nampak. Okay, sebab satu saja kan. So, di sini dia ada open-ended ataupun fill in the blank. Ini adalah fill in the blank. So, dia akan keluar, student akan jawab lah. Okay, 2, 1. Okay, next. So, ini student yang jawab lah. Okay, so kita next
Next slide lagi. So ini bila kita mengajar secara live. So kita mengajar secara live. Kita boleh buat sesi soal jawab dan mungkin kata-kata semangat tanya dan semakin memahami topik hari ini kan. Okay. So mungkin apakah cadangan Anda untuk kelas akan datang? Mungkin kita sudah habis kelas, kita mau dengar orang punya cadangan, main game kah lagi kah dan sebagainya. So thank you. So di akhir nanti kita boleh nampak siapa punya markas student kita yang sudah jawab untuk quiz tadi lah. So itu sekiranya kita bilang orang, so kita exit. Yes, itu sekiranya kita mengajar secara live. Kita pergi ke home. Tapi dalam masa yang sama juga kita boleh assign homework. Kita macam saya cakap tadi, mungkin pelajar-pelajar kita tu bilang orang, orang ni mungkin tidak boleh join kita punya kelas live, so kita kena assign dalam bentuk homework. Mungkin kita mau bagi sampai besok, katalah sampai besok pukul 8 malam, deadline yang kita bagi. So dalam tempo tu orang kena tengok slide kita dan juga jawab soalan-soalan yang kita sudah buat lah. So kita continue saja. Okay. So sekarang ni kita sudah, bila kita assign homework, so kita tengok ada code. So apa yang pelajar-pelajar perlu buat, sama juga kena pergi ke joinmyquiz.com, kemudian masukkan kod tadi. Katakanlah ini kita X dulu. Oke, kita masukkan kod homework tadi. So kita masukkan, so join. Oke, so pelajar yang ini dia akan ikut timing pelajar tu sendirilah. Oke, dia nampak slide kita. So kalau siapa-siapa yang ada bilang orang yang ada account quizzes, bila orang yang berbayar, so kita boleh rekodkan suara kita lah. Kita rekodkan suara kita sambil pelajar tu boleh dengar. So itu yang menariknya kalau kita ada account berbayar. So setiap slide ni, kalau percuma, apa yang boleh pelajar tu tengok mungkin dia baca. Okay, dia baca sahajalah. Okay, dia sudah baca yang ni. Dan walaupun dia still boleh buat soalan yang sama. Cuma yang ni dia akan ikut dia punya timing sendiri. Okay. Okay, so katakanlah ini. Okay. Okay, so dia akan nampak balik slide. So sama juga, so dia akan nampak slide kita. So kita ada rekod suara, account super tadi. Mungkin ada pihak sekolah ataupun kementerian yang mungkin telah bagi untuk pendidikan mungkin account yang berbayar. So baguslah kalau yang ada. Saya pun tidak pasti ya. Okay, so apakah perasaan Anda setakat ni? So walaupun dia sendiri-sendiri jawab, dia still juga, oh saya gembiralah. Sebab still juga boleh masuk kelas walaupun tidak secara live kan, dan seterusnya. Okay, so itulah dia, itu adalah sesi perkongsian saya pada hari ini. Bagaimana kita menggunakan aplikasi quizzes ni untuk create kita punya slide lesson. So harap dapat membantu guru-guru ataupun para pendidik di luar sana untuk menjadikan kita punya pengajaran ini lebih interaktif lagi. So kita mungkin boleh bilang orang, ini sekadar perkongsian. So kalau dia membantu, saya harap, saya bilang orang, saya begitu gembira sekiranya perkongsian ini dapat membantu Anda dan Anda boleh aplikasikan di dalam pengajaran Anda. Itu saja daripada saya pada hari ini. Jangan lupa subscribe YouTube channel Anthony C
like dan share. Sekian dan terima kasih.